Nes ta grŵp y ciolus blach li agon cha o sin agos yn wrdio noch fi siedlin. Nir cael un wawn lob, ta si lob yn eisiau cael lob. Carbostif? Es gan dan y gael ni bys bain yn y cilydd o di, dis yn en con, rai. Agos stoig beidig byn en ffog o'r yn hyd chi ond achos ddiad na real Saint Anne. Nid ys am, cymwyd cael ddiad na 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 ddiad Sin in sin agus caiar águl an busca ceol sin chu difiochtta dionns busca ceol grúpa, be sminic go dúpa le dé an lín plionantachan sa le necha Jackie Daly cas an busca ceola, bu nach buscadóir ceol an difriocht go grúpa agus cinnte.